Hello lawmte, dam tek maw? Kei ka min pen Zomi Pa Bawi maw, ZEC Youth Media pan a muak ngei, tuni a interview ding ahih leh ya, Tang Sang Sang maw. Tua hi na, lawm nang le nang nong kimaiset thei dia? Kimaiset thei mah. Ka min Sang Sang in a, ka min pi pen Pau Thawn Sang hi. Kei 2022 graduation, high school graduation hi ngei. Aw, na sem mahmah. Tua le na nu le na pa min khong nong gen thei dia? Ka nu min bel Cing Hau Dim a min pi maw. Ciang ka pa min pi pen Kam Lian Kham hi. Ok, tua le nau unau bangzah pha mete, tua khit ciang a hi US pen bangci kang tung a mete. Tua ten US nong tun in a nang pen kum bangzah pha cih tua nong gen kik leh thei leuleu dia? Gen thei mah. Hello. Ko unau li hi ven maw. Tua pen kei pen a u pen maw. Kei pasal nih le numei nih maw. Tua kei pen a u pen ciang, hi America tung 2008 maw kua hi thei, kei bel thei tek lo maw. Tua ka tung lai bel kum 7 ci bang hi. Tua. Ok. Na sem mahmah mete, tua le hi America nong tun a mete nang pen tan bangzah pan a kipan a mete cih tua a tomkim in a nong gen thei dia? Kei US kong tung lai kei tan 1 a kipan. Ok, tua le tan 1 pan a kipan ci leng mete, ei pau sang a pen Mangpau pen siam zaw ding na ve mete. Tua bel hi tek lo. Man tek lo maw. Tua US ka tung lai bel sang kipan ding kei ka kum hi kindergarten te ci bang maw. Kei bel ka kum khang kik tua bel ka thei nawn lo kei ciang a maw. Tua tan 1 tang kuai. Tua tan 1 a kipan in a tua kah lai a, ma le Mangpau pama khong kithei vet lo maw. A hang tua bel sang ka kah lai bel awng veve, tan 1. Hang tan 2 ciang bale ka kah sung, tua a man ciang maw, le kah kik. Bale repeat maw. Tua bale English khat lo kei ciang a, tamong tua tan 2 in kah kik sak in a, tua teng, tua teng kon siam tua hi. Ok, na se luai. Tua le next question a pai kik le lo leng mete. Nang pen tun pen hi le, ci mai ni, ei pau sa pen Mangpau pen siam zaw nop sa zaw ci ni. Tua hi ciang a pen, tua ei pau sa pen Mangpau na siam zawk nading a maw, nang bangci dan a hanciamna nei cih tua a tomkim in nong gen thei le? Ei pau sang bel Mangpau bel siam zaw maw tun. Hang ka siamna bel tua, ki practice na bel tua hi tua kei hang, i mun khat ci ni, i om suak a le tua mi pau dante kitel semsem maw, ciang khang to, tua zong khang to semsem. Tua sangkahna zong pan tua amau lai hilhna teng zong amau i ABC maw, Z dong amau a ci dan uh zong ei pau pan a tuam lai ciang a maw. Tua bel tua ci dan a kilaih ko le, ei pau pan Mangpau. Haksa bel haksa mah in a hang, hun tom, hun tam tua US a om suak ding ai ci veve ciang a tua teng kisin in a tua teng hat zaw. Ok. Bangci dia tua dan ciang a pen hi le zum lo ding a pa mang gawp ding suak ve. Tua ciang a bangci i dia i lawmte, lawm zong hauh kul hi, cina hi lo dia mete tua dan a Mangpau siam nading a. Tua bel zong hi mah maw, sangkah cila bale lawm siamah nute tawh pau thei ding maw, Mangpau bel kisam mah ciang lawmte zong nei ding, tua kihopih zel ding. Amau tua, amau ong hopih thei hang en i hopih thei te kia le en lawmte tua Mangpau ong hopih thei dingte en nei maw, tua zong kisinna hi. Ok, na sem mahmah mete. Tua le next question a pai kik le lo leng mete. Tuna nang bangci dia, boih lukhu khawng tawh, tua ciang a bangci a puan khawng tawh om kei ta ci leng mete. High school pen bangci ka man a mete. Tua ciang a bang major tawh man cih tua a tomkim in a nong gen thei dia? Sang ka man pen 2002 maw. June kha ni a ni bel thei nawn kei ning. Hong li, 2002 na cih pen 2022 na ci nuam maw? 2002 e. 2002. 2022. 2022 ci ni maw, Mangpau in. Ciang major pen business lam a tawh graduate maw. Ciang tun. Ok, thupi mahmah hi mete. Tua leh nang, kei kong research dan hi leh maw. Tua dan hi leh pen nang pen scholarship khong ngah ci leng maw. Tuate pen nang bang dan a ngah a mete tun, hi ci leh pen nang pen ngawngkua bangmah nei lo ci mai ni. Ai pen ngawngkua nei lo in ah bang hang nang scholarship ngah thei cih tua pen a tomkim in ah nong gen thei dia. Ya, hong en ten mu thei nuam ding ahih ciang a maw. Hi ribbon te bel high school sungah bel tam a kingah dan bel a tuamtuam om maw. Hang a vekpi in education a pan bang le haksa lo ci leng. A dang a taktak a haksa hi ribbon te bel hanciamna bang le academic lam maw. Bang le i siamah nu ten lai tua hi teng pia, ahih kei leh high school lam in college courses te kila maw, tuate zong a tua ribbon te kingah thei. Ciang a dang teng bel participation a bang le hi events khong maw, omnate a zong tuate zong tua cina kingah thei. Tua hang kang tu ci maw. Ciang bang le. Na scholarship na ngah dan teng khong. Kei bel tua amau i scholarship teng dong lai bang le amau sam me. Bang le tua scholarship no ko bang le junior a kipat, sang kipat cing maw. Amau tua kiho pipi pai. Tua bang le ready kul ding bang scholarship tua freshman pan tua zah junior dong bang le a kisam ding maw, tua scholarship na ngah theihna ding ciang senior ciang. Tua nang tua scholarship na deih pen e. Tua amau bang le ei pai ding in a ciang amau bang hi scholarship available bang le a ong bang le ai pau available. Available. Kingah thei maw? Kingah thei, tuang lak ding in a tua a hoih penpen tua kitel thei maw. Tua cina. Ok, thupi lua ci mete. Question khat a pai kik le lo leng mete. Bang hi, tuni pen nang interview ding ka cih ciang a maw, lawmte ken mi tampi tak dong e. Sangsang tuni interview ding ka cih ciang in a, dot no bang na neu hiam ci khong a, ka na khat cia pen mi dong na tam lua e. Tam lua e ciang a, tua teng la thupi mahmah khat ahi le pen amah single lai maw, single nawn lo cih maw. Tua ciang in a, lawm ngah i neih le zong maw, ai bang la, bang mite deih, Zomi deih maw, Mangkang mi deih maw, ai kei leh mivomte deih maw cih khat e. Tua teng dong kik le leng i leh. Kei bel single i maw. Kei bel single i maw. Lawmnu ngaihna khong bel zong nai vet keng e. Ci phot ni maw. Lawmnu ngaihna khong bel zong nai vet keng e. Ci phot ni maw. Tua le tun single lai ci le nang kum bangzah pha? Kei kum 19. Ok, 19 ci leng. Tu dong le lawm ngaih nei nai vet lo cio. Tua ciang a, tu le tun mi pen 17, 16 khong a zong lawm ngaih a nei nih le thum om ci mai ni. Ai pen tuate pawlpawl pen a kiteng pen a tamzaw om lo. Tua na theih mana nang lawm ngaih a nei ngam lo maw le, ai kei le ka sang kah pen mete. Tam khat bang ci ding ia, zom suak lai ni ngei a ci nuam maw bang dan. Thei, tua bel thei, a limlim bel lawm ngaih bel zong nai vet keng e maw. Tua a lem, lawm ngaih bel nei hoih leng zong hun tam bei maw. Bang le kikhawm, be together maw. Tua i hun zong tam bei ve. Ciang bang le bang le kingai na hang kingai tak lo pi e. Bang le hi marriage zong a man tua zong ngai zo ding maw, i si dong ngai zo ding maw, tua zong bel thupi maw, lawmnu nei ciang ding. Tua bel lau bel pian maw. Bang le nei masa na ciang a dang nei le lo ding cia bel kei bel tua cina nop sa lo e maw. Ok. Na dan hi le pen hi le, lawm numei na zon ciang a mete, girlfriend ding a zong lo na direct zi ding. Idea? Hi zo pa lo ding e. Tua bel bang le girlfriend hi ding ciang maw, tua bel nei ding. Hang tua bel hi suak pa lo ding e. Hi le ka cih ciang a tun mi pawlkhatte bang hi le mete, numei khong lawm a ngai uh ciang a maw, zi ding a ngai lo e. Girlfriend tawm khat time pass a ngai e. Tua ciang a a ut dan teng uh a gamtat khit ciang a khen zian a numei dang ngai e. Ai pen nang tua dan hi lo e na, nang pen hi le zi ding a ngai e. Ai zi ding ngai cih ciang a pen hi le girlfriend bel om veve ding e maw. Girlfriend om toto, om toto ding, tua ciang a zi ding direct e. Tua dan ding a ngai zaw maw le. Ok. Tua progress ding maw. Bang le sang man ciang bel tua cinan khong bang le nei nai lo bel. Hang ngai ciang tua ngai ding, teng dong maw. Ciang ta khong nei ding ciang tua dong pan si ding. Ok. Thupi mahmah ci mete, nang hi le pen true love a zong dai ve mete. Tua ciang a bangci ding a innkuan a lam nuam nam vua hi leh, ya, i tengah hong contact leu cin maw ya. A ready, a ready. Ready nai lo. Ready nai kei. Okay. Ready nai lo, a hiang a pen kibooking thei maw. Ci dan hi na. Tua leh, next question ah pai kik leuleu nin mete. Tu laitak bang pen nang super power nei ding e. Ready na khempeuh pen nang hi ut ut a piang ding hi leh pen nang bang na hih na, bang na piangsak nuam a? Khangna. Kei khang nuam. Khang nuam na cih ciang a na body maw, ahih kei leh na phei lam maw, na tung lam maw? Ka body. Oh, na height pen khang nuam cih suak ve. Height. Okay, na sim a mai mete. Tua leh, next question a pai kik ni na. Tu laitak bang mete, nang bang pen a sia leh thei maw, hih a naupang kik thei bang hi leh cin pen. Nang pen, nang bang teng na sem ding a maw, bang teng na hih ding a, bang na suak ding a cih tua nong gen thei dia? Kei bel ya hi YouTuber lam maw, streamer lam ut. Tua naupang a kipan kik thei leng maw. Tua ka gol dong tua khanto nang. YouTuber na cih ciang kei dan te maw? Nang cian na bel hi tuak lo e. Hang gaming lam e. Oh, gaming lam te maw. Tua leh, tua gaming lam uk ci leng maw, nang kua pen etteh tua gaming na uk nading a? Na etteh deuh khang am na? Mi khat ka etteh pen streamer min khat, Hisoka a ci. Tua amah video game zong om mai. Amah bel a siam mahmah. Tua aman hi video game amau hi WSOW khong bale World Series maw. Bale, kumpi dan khat a midangte pan zong amau pai na kidem e. Tua kua a siam zaw pen tua sum 1 million bang khong a amau bale kitahsak suak e. Tua leh tua pa pen in, YouTube ah maw, subscribe bangzah nei cih tua nong gen thei dia? Amah bel tam nei kei, amah bel tua ciang YouTube ah bale tua tak pan tua bale mi na, YouTuber ciang bel hi ugolte lam zaw hi zaw maw. Bale thau kikap dan a ci dan ta game te ciang a maw. Hi naupang te bel, et, man naupang a ding bel et tuak lo maw. Bale amah bel tun bel 9000 nei. Oh, subscribe 9000 bek nei. Tua mi mete. Ken tua dan a mi minthang ding a pen, ken kei upmawhna pen 5 million, 3 million subscribe khong nei ding ka sak hi ve. Amah bel tun khangkhang lai, amah bel tu kum a bale kikhang to pai. Bale mi in tua amah a siamna kimu pan e. Tua, recognize, bale mi hi, ma tua na min thei ding na, bale na siamna thei ding bel, hi gaming na bel, bale haksa pian maw. Tua mi a dang a siam zong tam mai ciang a maw. Tua amau sang a siam zong kul e. Tua, tum bel amah bel khangkhang to. Hang hi Twitch streamer lam a amah bel tua bel khang e. Amah bel sum bel tua lam a nga ciang aman zong bale hi World Series a mi a siamte a bale amah zong tua kidem in aman zong bale hi teng thum bang khong zo e. Okay, thupi mahmah ci mete. Tua leh next question a pai kik ni na, bangci a hi teng a ong ente mete, nupi zong om ding, papi zong om ding, khangno zong om ding, putek zong om ding. Tua teng om ding ahih ciang mete, tua teng, tuate kiangah advice ahi zong a mete, gen nop ahi zong a, thapiakna ahi zong a, thuhilh nopna ahi zong a maw. Nang i lungsim a om bangbang. Tua khat, sukta tak ang gen aw leh. Om vet kei. Tua, kua, ugolte a ding. Mi khempeuh gentehna bang a maw. Hi video ngen pen e. Putek zong om thei maw. Naupang zong om thei. Tua ciang a i nungak zong om thei. Tua ciang a papi zong om thei. Tuate lakah advice na piak nop maw. Gentehna bang a leitung bup pen na ki-it vo. Na cih nop dan ahi zong a mete. A tuamtuam e. Masa bel, ugolte na macin. Bale hi, tanute, bale i tate maw, cini. Bale amau i, bale, a utna, bale a dream uh tua, bale, ya, no na deihsak dan uh, amau, tua bel zui, bale thei pah lo ding maw, bale zui thei lo. Hi tua ka ci pa. They might not follow cini. Tua amau ukna khong hi. Na gen nopna gentehna bang a, i nupi khat, ahi zong papi khat in mete. A tate pen doctor suak ding, direct a force in a. Ahi hang a tapa pa pen, a tanunu pen. Amah tua lam na hi lo. Ina gentehna bang manzaih khawng bek khawng. Ahih kei leh, hih video live stream khawng bek uk khawng na hi thei. Ahi pen a nu le pa ten, a na taka nang siavuan na suak kei leh, hi thei lo cin. Ahi hang la, a ta pen in a nu le pa i ciang a, va nial ngam lo. Ahi hang la a ta ding a haksa lua e. Tua dan a idea. He, tua bale, amau, Tua na ci dan uh amau bel tua bel uk kha thei lo maw. Mah le they might not want that. Amau a dang passion khong nei thei. Amau hi ba le stream lam khong amau ba le tun khang to amau idea tam nei dan ci dan maw. Tua amau tua uk a tua ba le a limin tua amau tua nang na deihsak uh zui, ba le tua ci ding na hang amau i a utna zong ba le tua ba le support ding maw. Tua bel khat advice hi na. Ciang naupangte bel a hun na neih lai uh na ba le teenager man maw. Ba le hi ugol i piang man adult hun na neih ba le om mai ding e. Ba le om mai na ci ciang bang dan lam a kiam te na bang a video game lam maw kei le hi sport lam maw. Ba le game khong maw, hai kia le lawmte tawh inn pua om mai maw, hai kia le vak maw, tua ci dan maw. Naupang le a neu peuhpeuh te bel ba le hun ba le advice bel tam kipia thei hang amau om mai na maw. Hang a dang tun middle school om lai te ci te maw. Ba le amau a hun uh a neih lai uh tua amau tua ba le a khangto manin tua hun nop khat tua amau mang hi lo ding uh, tua khat nei kul maw, tua om mai maw, hai kia le lawmte tawh kikhawl inn pua om mai tua ci dan khong. Ok, thupi mahmah cei mete. Tua le next question a maw. Nang pen hi le lawmte dan a mete ngawngkual a bangmah nei lo. A hiang a la nang scholarship ngah si e. Tua pen bang ci dan a na cih le nang pen tua scholarship pen nang ngah thei cih tua a tomkim in a nong gen thei dia. Na scholarship ngah dan maw. Scholarship ngah dan sangah ba le na sangkah sungin hi advisor te na sangah kipai ding maw, tua hi ba le na plan, sang college na kah ciang tua amau set up sek thei maw, tua hong huh ding a tua ba le zong sak ding. Tua hun lai bel amau tua hong tung lian ciang tua amau hi a pai o ci, ba le sang man ciang maw tua a pai kul a cia le pai ding e tua pai, tuni bel pai phot masa, tuni bel pai dan ing ba le mailam ciang hun ka neih ciang pai zaw ning ci a ba le tua ci loin ba le pai pah dingin en dingin ba le ei tawh ba le a kituak, ei deih dan maw scholarship tua tel dingin a ei hoihsak pen in a tua ci dan siamate zong tua hi hi baw ci pen mang ding maw. Ba le hi scholarship te bel thupi e. Tua lo ba le sang kah ding hi college ah sum tam kibei a ciang a maw. Tua hi government pan tua hi sum kipia te tua benefit a ba le ei ba le i lak ding maw, ba le la pah ding ba le cian din ciang le ni khong ci bang min a dang ten tuh khong ci dan maw. Tua bel om tak ngoi hang ba le kila pah ding e, hun om lai tua en la kia le bel ei hi college kan om en hang ei le ei ba le support om lo a en sum kipia ciang sum ba le long ba le long dan om e. Ba le sum kileu ci dan khong kei lo in tua ci dan hi. Ok, na gen nopna pen bang ci lai khong i pil khol lo hang a mete siate thu mang in a hoih taka hi leng pen ei zong pen scholarship pen ei a dia lampi tampi tak om hi ci dan deuh ai dia. A tomkim a. Na gen nopna mete lawmte dan a mete lai khong i pil lo a tua ciang a i lawm dangte dan a hi ngawngkuah tampi tak i ngah lo hang a pen maw. I siate i thu mang in a hoih taka hanciam peuh leng pen ei a ding zong lampi om hi, scholarship ei a ding zong pen chance om hi ci dan deuh ai dia. Hi mai. Ok. Hi video ong en maw, nu le pa zong in a lawm le gual a koma peuh tungah lungdam mahmah hi ci. Tua teng gen hi le lungdam hi le.